kangtung abang ke inut CM ta, CM lo lapen asopo bangphu ta contractor first class si klembom. Lapen alangli kachikim ajakong ta do, labang ke neli ke, lake neli pudun kangtung abang ke hedi, lake amethang atangka si kachikim, la komat ma kaningje abang seta hedi, labang neli chidon unde lapen hala kaningje abang ta thek pulote hedi, la-an sose hem kangtui, la-an sose hem nangpacharning dun ta hala aphan ta neli choro dun thuji. Neli ning, neli ahin pen kaningje abang ke lake. Neli ke bang aphan ta pudun tungte mane hala he kekim vek aphan si kechoro dun thulo. Ansose ilitum along abang thek thu tha boya, ebong osomar atum ta la-an sose la non la CM hem chikim bom ma pen anpar ingtui jet ahem chikim thu pote neli ke kechoro dun thu kangtung la neli ahin pen ke. Abang ta lason lo, non nelitum ke kedam aphrang atok ano pusita inghan atovar angse. Non abang ke rong rup anta hedi, lang abang ke dong thu jokprot lo, non abang ke me thu-o lo, non aphrang ahut abang ko-an nelitum keduk pen ke non la CM kachari pen abang si keme lo, sang ta kejoi ta long un lo. Pen non kevangji ta musur ta pipo, sini ta piponpo pusi arjulong he, news along ta. Lasi neli abang ke kachoro dun si kangtung lo. Neli ahin pen ke, neli ke rongsopi Matipung. Neli men.